Khulumka takuk bukuk song update dana lima paika tahu Khoroksa takuk Mongol de Burma nei 3 mas sekang bo contact lai mani Kerala tongpru bo nunggalak lai tong kan nei aboni pore bo kemai thanga sungbai bo contact ngli aboni ya golo bini nok ni borok bo missing file rok missing case file klai jaka haifano manli abono tini onek din ni ya golo 3 mas ni ya golo sung khobor man kha Udupi, Mangalore, Udupi, Karnataka ni police rong niyak ti borok information roka je bini Mang kati man kati ni khasisa khlai bolongo onek kati kacham rom de 20-25 din ni kati apa kasamung khana bo amsuk mas bo borok tongkha bo to sung silia but tini bini Mang kati man khane police rok sahauka and chini borok chini team rok coordinate khlai tongo condolence or say is a heartfelt to his family bini bumu ungkha Mongol de Burma bini parangkha Horibokto para Postum Jireniani. So, chung bini dead body na to phiro phiro horiman glak because bin dead body asaka condition hamlia bon dead body na phiro horiman glak so or no chung bini cremation klein ne bagai chai to tonglayo update ri tonglai bini family members ro ko contact no tongli tongo chung bini dead body no bahe ke bini formality is complete khai at least ostifano ara ro hana ne chung chai tonglai kurungi tongli chung bai chung update ri tonglai hambai khulungka